Nyob zoo ib tsoom thwj tim sawv daws, ntawm no kuv yog Xeev Txwj Xeem Muas. Kuv yuav los zom txuas ntxiv tom ntej no hais txog ntawm niam tais yawm txiv ho tuaj tos ntxhais vauv me nyuam mus hu plig. Khiv keeb huam yuaj hlub keeb tiv kev ua neej vim li cas thiaj ho muaj txoj kev txoj cai uas niam tais yawm txiv ho yuav tau tuaj tos ntxhais vauv me nyuam coj mus hu plig. Qhov ntawd yog los ntawm tus kev cai thaum tshoob kos. Thaum kev ua tshoob ua kos muaj ib tsav Hmoob mas yog qaib dab, ib tsav mas yog npua dab. Thaum ntawd mus ua tshoob ua kos mas nyob rau lub ntuj qub qab yog npua dab ces cab ib tug npua mus, yog qaib dab ces nqa ib tug qaib ciaj mus, coj mus rau niam tais yawm txiv yug cia lawm. Yog li ntawd, thaum ntxhais vauv los ua neej, yug tau thawj tug me nyuam txawj noj nqaij no mas txhais tias li thaj tsam li ib xyoos ntawd, ntxhais vauv mus tos niam tais yawm txiv tuaj tua npua noj thiab daws lub npe txwj npe laus rau ntxhais vauv tag lawm ces niam tais yawm txiv ho yuav tau tuaj tos ntxhais vauv me nyuam mus hu plig. Ntawm txoj kev cai niam tais yawm txiv tuaj tos ntxhais vauv me nyuam mus hu plig no, nws yuav txawv dua li tus kev cai los yog tus txheej txheem thaum uas ntxhais vauv ho mus tos niam tais yawm txiv tuaj tua npua noj thiab daws lub npe txwj npe laus. Nyob li yog niam tais yawm txiv ho tuaj tos ntxhais vauv me nyuam mus hu plig mas nws tsis muaj tus tshu lawm. Niam tais yawm txiv cia li hais rau tus ntxhais thiab tus vauv kom coj me nyuam mus, niam tais yawm txiv yuav hu plig xwb. Nws kuj tsis muaj tuaj tos nim no ntxhais vauv me nyuam thiab tsis muaj ob tug tuaj hais thiab tuaj tos, tsis muaj qhov ntawd lawm. Nws kuj tsis muaj tshu lawm thiab, niam txiv los tsis muaj tshu tos, ho nim no ntxhais vauv los tsis muaj tshu tuaj lawm. Niam tais yawm txiv cia li hu rau ntxhais vauv, nyob li peb rooj teb no ces cia li hu rau ntxhais vauv kom ntxhais vauv coj me nyuam tuaj es teem caij teem nyoog es seb lub sij hawm twg ces ntxhais vauv coj me nyuam tuaj ces niam tais yawm txiv cia li hu ntxhais vauv me nyuam plig lawm xwb. Kev hu plig ntawd yog tsev Hmoob ntawd yog qaib dab ces muab tus qaib coj los hu plig ces muab ncej puab qaib rau tus me nyuam noj xwb. Yog npua dab no ces niam tais yawm txiv yuav tau nrhiav ib tug qaib los yog ib khub qaib coj los hu plig nrog tus npua. Kev cai ntawm niam tais yawm txiv yuav tau npaj dab tsi, niam tais yawm txiv ces yuav tau npaj ib leeg ib ce khaub ncaws kom txhua cov me nyuam. Txoj cai mas thawj tug me nyuam xwb twb coj mus lawm, ho yog hais tias cov twb ho ob peb meem xeeb tub tsis tau mus coj mus rau niam tais yawm txiv hu plig li no ces niam tais yawm txiv haj yuav tau nim no npaj ib leeg ib ce khaub ncaws kom txhua ntxhais vauv cov me nyuam. Dhau li ntawd yog niam tais yawm txiv ho npaj tau ib leeg ob peb dollar los kuj yog, ib leeg ob peb kis los kuj yog, qhov ntawd nws tsis nyob rau hauv txoj cai, npaj tau los haj yam zoo, npaj tsis tau los tsis ua li cas, tsuav yog tau cev khaub ncaws lawm, qhov no yog qhov tseeb. Yog niam tais yawm txiv ho yuav ua loj es yuav hu kwv tij neej tsa tuaj nrog noj haus thiab, niam tais yawm txiv yuav tau npaj tej zaub mov kom txaus. Tsis tas li ntawd tus dej tus cawv los yeej yuav tau haus raws li tus dej tus cawv. Dej cawv haus rau thaum ntawd mas haus thawj tug yog tus niam tais yawm txiv tos ntxhais vauv me nyuam mus hu plig, tus thib ob ntxhais vauv coj me nyuam mus txog, tus thib peb ces yog tus hu plig, tus thib plaub ces yog tus piam sam uas yuav muab ris tsho rau cov me nyuam. Ces cov cawv tseem ceeb ces muaj plaub tug li ntawd. Ces mam ho ntxiv los mus rau tus cawv uas cheem ntxhais vauv, ces tus cawv uas tso ntxhais vauv los mus vaj mus tsev, coj me nyuam los mus vaj mus tsev xwb. Ces muab xam tag nrho, koj yuav ua ntau nws muaj rau tus, koj yuav ua tsawg kom tsawg li tsawg tau los plaub tug xwb los yeej tau. Nws tsis nyuaj li thaum tos niam tais yawm txiv tuaj tua npua noj thiab daws npe laus lawm. Tus txheej txheem ntawd nej yuav nug kuv hais tias xib fwb ua cas ho ua zoo nkaus tsis muaj qab muaj hau li lawm es yog ua li cas no na. Mas kuv qhia rau nej hais tias yog lwm tus nug los kom nej qhia tseeb hais tias tus txheej txheem niam tais yawm txiv tos ntxhais vauv me nyuam tuaj hu plig no mas nws yog tus txheej txheem cov me nyuam lawm xwb. nws tsis yog niam tais yawm txiv los yog ntxhais yog vauv lawm. Ces hais ncaj kiag tias ntxhais vauv no ces tsuas yog coj cov me nyuam mus xwb, nws tsis muaj txheej txheem lawm. Ces yog niam tais yawm txiv lawm ces lawv kuj nim no uas cov me nyuam los me li ntawd ces niam tais yawm txiv lawm ces zoo li nws cov me nyuam xwb ces nws yuav cia li hu plig lawm xwb, nws tsis ua txheej txheem uas yuav tuaj tos me nyuam lauj, yuav tuaj rau ntxuag, yuav tuaj pe, yuav kom muaj tshus tuaj no mas nws tsis ua li ntawd lawm no na. Vim hais tias me nyuam xwb tsis yog ntxhais vauv thiab niam tais yawm txiv tus txheej txheem lawm. Niam tais yawm txiv tsuas tuaj tos me nyuam mus hu plig kom me nyuam zoo siab noj qab nyob zoo xwb no na. Tus txheej txheem niam tais yawm txiv tos nim no ntxhais vauv me nyuam mus hu plig tos zoo li tsis tshua muaj pob muaj ntsis mas yog cov me nyuam xwb, tsis muaj dab tsi los cuam tshuam txog rau ntawm ntxhais vauv lawm ces thiaj yog li ntawd no na. Kom nej sawv daws nkag siab zoo ces ua tsaug.